mu rukiko rwo kushwijuma no kureba abahirwa amatungo ku rugo mu kitongore ca Ripa muri Rubirizi abaturana bajanga bahweriro cyango okwetungura no kurwanisa ubworo umaka omuntu kutwara umwana y'ishomero nekizibu we yarwara yazo mwirwaro nawe bishare byo kushashura konko umuntu wena yayine kitwagambe kitungwa wayine himbuzi omwana bambinga y'ishomero kaguze mbuzemo nemitwara 25 kukamitwara asha school fees yebirebi at least na yaba secondary umuzire nasa kushashura umwana ushange ngo tomorrow embera yekeji yahinduka hati twe twakwente ninga tukakwembuzi first of all tubanza twakushomesa ukora agirebere tukushomesa byo kurya byo ragirise tukushomesa ukora ajombekere kandi tukushomesa okora monitoring y'abanendo byo kukwema ningashe byo kuzara Nwagaba Edrada omumbago boriro mu ntebekanisa za Ripa atugambire byaganyirwa mu kurisa mbuzi nganyibwe mechi mfunira mu manyuwa yanyonzera rutoki bene nguze kitoki cyagumwe n'ecweka sofani nguze kitoki cyega n'ecweka eshatu mfunira mu manyuwa nenkari yazo n'ibintu byo gukora konzera mutumba nagwe obutunje nubwo bwiga bwo kubanza eka yoneshe merire kutunga utungente utunge mbuzi ninge nkoko cyona kasitoke etango netungo osheme kugere kitungwa tuba traininga kikwate na early disease detection ninga sho kureba ububonero mubwire to making sure ngo endwara ezikuteganisa amatungo twazirwanise cyakandi nitukora vaccinations ninga sho kugema nitugeza aho tugema kandi nitugema kuna district tuyamba aho tugema tubikureba ngo ububwire twabukontrolinga Ripa bose reno bakwatara abantu barukubaha amatungo agarumwente embuzi n'eyindi myoga okubahwera okurwanisa obworo gashakwa Onesimus Ndianabo.